ขณะสมบัติทรงนมัสการจมพัวเปรียรตนะตรายดาวสิกดายกรุบดอกปงพัวทรงกราบถวายบังคมกรุบกุญจักรุปองและตรวจตรงในสมบทกาสาวะดับประสาในปริหารยบุคคลทั้งหลายกราบถวายบังคมปองจักรูปิจารติกาในวัดกอลยานมัดนังหาวัดโรยเตนในสรกนอกโกลิ ดาวิสกดายกรุบดาวิสกดายกอบไกรนองวัดปาดิบัตโตรตรงกระทัวเปรียบในระบบปุณจักรยันในโสมกรุบตาประเทศชาคณะกรรมการเยียดโยมปุตตมริสัตตังอ๋อและบานโจรูมในขนมบองกัทนาตีนนำ ในขนมเวลีเกรียนนี่ดาวประดับดูดประดาวลางดาวจากครูประชาอันติการวมจมวยนักปฏิบัติสัตว์โดยเตียงคนจากครูปองและคงในขนมวัดนิพพานได้เตียงทรงเตรียมอนุโมทนาในเชิดทวาในวัดปฏิบัติการบุญปิงในบุญกุศล บอกคนจ่ายเงินโยมปุตตะบริษัทนองเบลีกรีนนี่นั่งจำเนื้อขนมสกดายบรรทออเตอร์ก็ยมขนาดยมบานรูมจมวยนั่งจักรูดับใบนองสมได้ในประตูนั่งสองกูตามไปเบลีนั่งดับใบบานเงินโยมปุตตะบริษัทสนับให้นั่งจำราน ในกาโยดังจำนายใจดังในขนมพระพุทธศาสนานั่งอาบานโยบานดังท่าบนกุศลสกดายหล่อได้เหยียดโยมปุตตะบริษัทบานบุญปิงนั่งบานเพลในขนมเวลีเกรียนนี่คือจิตติปังดาวดังกับดำจิตติปังดาวประสาเตียน นั่งและเปรียสมาสามปุตตะปองตรงตรัสได้บุคคลกาณาได้เคยในขนมสิกดายสลับนั่งกบใบปมเป็นบนกุศลอัยบานชรานให้ปุปปะเตอร์ได้กาสดับโทดับใบตระดังในอริยสัจโทนั่งยังจึงออกคณีกาณาบุคคลโกรธสุกัดได้ตก การปลุยบารมีโกรธสังกัดหายนุคือมันอาจจะโยกดามเชอร์ปรีนมจนเป็นเละบังบัวไอ้มักเกิดสติปังตีระลึกบานลายเดินนั่งได้เตรอสิกระไดสลับโกรธสังกัดกระไดเสียทินั่งอาศัยโดยสารูกายในการแต่จักการแต่จริยกรรมเกรียเต๋อ คือยังมันอาจดำใบนังโยกวัดโทรบอระบอดเตยเมียนเปรย์พนมวัดโทสะสะเตยเลยโลกนี้มดเพอจิตติปังดำใบเอาบัตรนาคาต่อสลดไฟคลายดุเตยแต่เปรย์สมาสัมปปองตรงตรัสได้บุคคลกาลาบัตรเตยไฟกรบสุกัดหายนุนั่ง บานดอลในเปรฮรตนะตรายเมียนเปรสมาสามปุตประโถหายนังเปรอะไรยสองปรองเตียงเปรสมัตเตสองจิตติปังตีรลึกหายเคยในอะไรยสัจโทประเปิดเตอร์ดกาอบรมชมราในสเตปทานบุญนังบุคคลนุเตบานในตีปังดอกเซมเตบานในตีปังดอกดอม นั่งสมรักในเปรย์นเปียนมาได้มันเมียนกาจ่าชื่อสลับโดยฉะนั้นยังต้องออกในได้บางดอกในประตนาตรายจิตติปังตีรลึกนี่คือจิตเลียเพราะฉะนั้นนั่งคือจิตสมบัติดอกประสาคงพัวเลอะโลกได้ชีวิตดอกบ่อยยังตัวโยกพระพุทธทัวประสังมาเอาจิตสมบัติจิตติปังตีรลึก นั่งดอกดอกดอกคงคัวไกรเลนเชียงตรอบสมบัติได้ยังโรคบานปลาปลาในขนมโลกนี้อันนั้นยังตรอนตายปลาปลาดำใบจีปัจจุบันอาบกรัว
nâng đo chí vật ca rô nơi bàn thì cái đây sọc nông bạch cho bọn tay bọn nó. Cô bọn tay rộp xong bạch thằng ổn nô cư mân ách đâm bay nâng chúi dơ ngồi bàn rùi phót cha ông pi chê ri chia thị. Hay nâng sẽ cái đây sẵn lạp bàn tê cư miên tay bộ phút bộ thô bộ xong. Hay nâng ca bộ phút bộ mê cha ở dễ thô nâng nông sát sân à ni bọn nó. Tớp ách đâm bay chúi đọc nhịt nhôm bộ tờ bò đi sát nâng. Ở bàn xong bạch nơi ca rụi phật cha ông pi nè chê riêp xìa thị nâng mô ra nạ tờ bàn thuở ở chất nâng đo nơi xì cái đây xin ngọp ngọp mình miền ca tỏ xa lót nơi pê đại rút nơi pê đại chì vật ní tử bài thả lìa tờ còn nà chân lực nông về lìa kriên đi bàn xì cái đây rộp an vi bòm chạc rù và chạy an tì ca nhông cả nạc nhông bàn co nâng nàng ruộm khnề chư muội cha kru đâm bay ở rập tân nề nơi bệ thô đại bệ samma samput bong trung tra đâm hai tra sung đại đâm bay ở ban chư tỳ phân nơi dân tầng ở khnề bị pru bong bậc ca sung đại hai bệ phunom trom thọ tân lê sum mật bằng bùa tầng ở nốt mình ai thưa chư tỳ phân sum rập dân kruk khnề đại thưa đồng nai tới căn sẽ đầy sập ni tê nàng bị pru sẽ cái đây sẽ làm ní cứ chỉ tục thông rồi bỏ dơn từ ngọc này còn tại cứ chỉ họp chỉ lấy chỉ sầm nàng á thế nát nàng đại bệ sầm ma sam phật bỏ ông ta đằng lang nông lô bệ thô cả lang nông lô bệ song cả lang nông lô sắp tới dơn từ ngọc này nàng mù mật mù chặt cùng đất này bàn đo nơi bờ tận đại trai chỉ tì phân tì rồi lấp hãy sẽ đặt nơi ở đây sạch chạ thô này nàng sẽ đập nơi ở đây và sạch chạ thô hái cát bàn nhà ràn làng đằng thô tờ tam thì cái đây bất rung luật nơi thì cái đây bật cắn ni anh tiền cư chỉ tì phân đọt đóng chỉ tì phân đặc xem chẳng được khăn ông vì lìa kìa ni nàng, nàng rất tình lìa ni môn bọn chạc rù đâm bay bàn xong đài nơi ca đo nơi bà rốt tận đạc trái chỉ tì phân tì rửa lất hái nàng ca khơi nơi ở đây và sạch chạ thô tại chỉ tì phân nơi dân từng ọc này hay đợi ai đâm bay khơi nơi ở đây sạch chạ thô miền tục hạ ở đây sạch chạ sở một tây ở đây sạch chạ ni rô thì ở đây sạch chạ hay nâng mẹ ở đây sạch chạ nâng đợi ai khơi nhà đây sạch chạ thô nâng bán cứ ở sài đợi ca ọp rung chùm ra nơi sẽ tập bất hà nâng anh nâng chân cư bệ thô nơi lưng nghiệt nế cứ nâng ở rập tình yêu xung đáng vì ca đo nơi bà rập tình ạc trai chỉ tì phân tì rửa lất hơi nâng ca phục vật ọp rung chùm ra nơi sự tập vật hàn buôn đâm bay chỉ ca bàn trác đăng nơi ở đây sạch chạ thô tiền phổ hò tiền bạc vật chật tiền á cơ nà chân sâu mà rập tình yêu niệm buôn quân trang nhật nhôm phụ tử bò để sạch trọng trạp sạch đạp đòi cổ rục nâng đòi ca sinh nghiêm sinh ngạch nâng dục này dục sẽ cái đây đâm bay ở bàn bàn nhà chúng ra anh to tư thế ná xôm ạ nô mô tình đi xôm rất tình yêu định môn đêm nè mặt thọ rốt tình hạ tây giá sạc quan tây mít nhóm trạc ạ nè phần ông cha xôm lời cầm bóng là anh chết đi lùm ọt lùm ọt tàng cạp phai bằng cung nè mặt sạc ọt tích đau đó còn bay này bệ tài rót đa miền bệ bột thật rót bệ thom bệ rót nâng bệ sang kia rót đau sực đây gặp sọp sọp cả nâng sông bệ sực đây gặp cọt cây đo bệ cạn nà cần bị chả gặp bệ ong đa miền vật tâm yên lộc nồng tin này nâng sông chim ran po đo yết nhom chia bột đo sắt từng lai đa miền lộc ru chia bệ thiên lộc nồng cả sầm đai bệ thu này nên ban ở cả đâm bay nên sầm đai bạch thu tiền đau miền ca châu ruộng nọc lòng hiệp chỉ mà cha cất thân chỉ mua nhiệt nhôm tận óc nề tiền nhiệt nhôm có chỉ mà cha cất thân nhom bạch quần áo mà phía có mà cha cất thân đau miền học bạn say nọc lòng ca vợ bong ruộng nề tiền đâm bay và bạch ta nọc lòng ca rồi lớp chân nâu qua đặt tục này ở bàn cột cột này thì chẳng đau cả nằm ở sạc cả đòi ra ra tận nặng trai nâng sạc đây cột rộp an đòi nhiệt nhôm
ជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនេះទៅខ្ញុំព្រះគណៈថ្នាក់ភិបាលឱកាសដើម្បីសម្ដែងព្រះធម៌ដែលលោកគ្រូបានមានការលើកឡើងអំពីការដោះនៅព្រះត្រៃសរណគមទាំងការដោះនៅព្រះត្រៃសរណគមនឹងជាការឃើញច្បាស់នៅអរិយសច្ចៈធម៌ខ្លួនចឹងចំពោះព្រះ ត្រៃរតតែញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយតែងតែមានការរលឹករឿយរឿយត្រង់សេចក្តីថាពុទ្ធំសរណង្កេច្ឆាមិតិហមញ្ញសរណង្កេច្ឆាមិតសង្ឃំសរណង្កេច្ឆាមិតនឹងគឺជាព្រះត្រៃសរណគមចឹងដល់មានការគោរពជាពីរដងក្តីជាបីដងក្តីដោយការរលឹក ដល់គុណនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលមានការថត់នៅក្នុងករណាគុណក្តីវិសុទ្ធគុណក្តីឬក៏បញ្ញាគុណក្តីនឹងទៅតាមបញ្ញាដែលមានការបានស្គាល់ប្រពុតទៅតាមសេចក្តីពិតដែលញាតិញោមបានតាមរយៈនៃការសិក្សារៀនសូត្រនៅព្រះធម៌និងតាមរយៈនៃការស្ដាប់ព្រះធម៌ ដែលបញ្ញាបានចម្រើនឡើងនៅក្នុងសដានិច្ចិតហើយនឹងសម្លឹងឃើញគុណគឺសេចក្តីល្អនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គប្រកបទៅដោយករណាគុណមានការមិនរើសមុខមិនថាបុគ្គលនោះជានរណាទេដល់ហើយទៅសំបីតែបុគ្គលដែលតាមចង់អាឃាតជាបានជាមួយនឹងព្រះអង្គដូចជាភិក្ខុទេវទត្តជាដើមនៅក្នុងជាកំណើតដែលរស់ มันบ้านประมาณมันอ๊อมาเป็นแต่ตามจองอาภิเษกนั้นพระสัมมาสัมพุทธอย่างนั้นก็ได้ก็พระองค์มีประไตรดอตรจิตสรรตนจันดาประกอบแต่ดอยกะรณะคือพระองค์มีแต่การสังครุฆการอนัตโดยเคยสิกใดตกระบบสอบสั่นนุกตาบิยางปนัดจังกล่าวอย่างไปพระสัมมาสัมพุทธได้บ้านได้ดังในสัพพยตญาณมาในเลย អបរាជិតកលាំងនោះដោយព្រះអង្គមានការត្រិះរិះពិចារណាហើយនៅសព្វសត្វទាំងអស់ដែលកំពុងតែមានការពោពេញទៅដោយអំណាចនៃអវិជ្ជាគឺបាត់បង់អញ្ចឹងព្រះអង្គមុនដំបូងហាក់ដូចជាមានការស្រងាក់ចិត្តមិនទាន់មានបំណងដើម្បីថានឹងមានការចង់សម្ដែងប្រធូរប្រោះដល់សត្វលោក ឆាប់ឆាប់ទៅប៉ុន្តែនៅក្នុងគណៈដោយអំណាចនៃមហាព្រហ្មដែលជាសហកៈនឹងដែលធ្លាប់មានការដែលបានយល់យកកំណើតកើតនៅក្នុងជាតិមួយនោះធ្លាប់ជាមិត្តសម្លាញ់ជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកាលដែលព្រះអង្គយល់យកកំណើតកើតជាព្រះបរមពោធិសត្វទាំងកាលនោះ ចឹងដោយការសម្លឹងឃើញថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះគឺព្រះអង្គជាមហាវីរៈបុរសទៀតដែលបានកសាងអភិនហាបារមីថត់នៅក្នុងពុទ្ធភូមិប្រកបទៅដោយបញ្ញាដែលមានត្រឹមបួនអសង្ខ័យនិងមួយអសង្កាត់ដែលបានទទួលនៅពុទ្ធជាកតែស្រុកទាំងអស់ទាំងនៅក្នុងការនិកិតទាំងក្នុងការបញ្ចេញវាចា ទាំងបានទទួលពុទ្ធជាកគឺ23អសង្ខេនិមូលសង្កាត់នេះមកគឺដោយបំណងដើម្បីជាការជួយស្រោចស្រង់សត្វលោកឲ្យបានរួចចាកអំពីសេចក្តីទុកដោយសម្លឹងឃើញថាក្នុងលោកនេះគឺគ្មានអ្វីដែលជាហេតុនាំមកនូវសេចក្តីសុខដល់សត្វលោកនោះទេមានតែទុកតាមម្យ៉ាងប៉ុណ្ណោះចឹងបានជាព្រះអង្គសម្ដែងនៅព្រះធម៌ មានរយៈពេលដល់43ព្រះវស្សាទៀតដោយអត់មានផ្នែកនៃហត់ប្រតិយ្យទេគឺព្រះអង្គត្រូវមានការប្រមើលមើលនៅសត្វលោកទៅតាមឧបនិស័យសំបីនៅក្នុងពាក្យកណ្ដាលត្រៀតយ៉ាងណាដែលព្រះអង្គដោះប្រស្នាមនៃទេវតាពេលទៀតភ្លឺយ៉ាងណាដែលព្រះអង្គតែមានការប្រមើលមើលនៅឧបនិស័យសត្វលោកដែលគួរត្រាស់ដឹងសត្វលោកដែលមិនគួរត្រាស់ដឹងទេ កាលណាបើឃើញនៅសត្វលោកដែលគួរត្រាស់ដឹងហើយព្រះអង្គប្រមាណមកទៀតតើឧបនិស័យនៃសត្វលោកគួរត្រាស់ដឹងនឹងធួរដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងឬក៏អគ្គសាវ័តគឺព្រះអង្គមានការតែងតែរំពៃមើលនៅសត្វលោកសពពេលសពលាទាំងអស់ទាំងដើម្បីប្រយោជន៍នៅក្នុងការជួយ
ອະນຸໂກສັດໂລກຫມາຍឲ្យបានរួចចាអំពីសេចក្តីទុកអញ្ចឹងក្រោយដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងព្រះធម៌មកបរិស័ទទាំងឡាយដែលចិត្តទុកជាបុត្តបរិស័ទក៏តែតែមានសទ្ធានៅក្នុងការបង្អោនទៅដើម្បីជឿជាក់ទៅក្នុងព្រះពុទ្ធដីកានៃព្រះមានព្រះភិហើយតែងតែមានការគោរពប្រតិបត្តិហើយ ក្រោយមកក៏មានហៅថាឧស្សាហៈគឺសក្តិប្រឹងប្រែងព្យាយាមហើយមានសក្តិថ្មីគ្មៀតមានការកាន់យកនៅអវាទនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយក៏បានដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមដែលមានពាក្យដែលបានរៀបរាប់ពីខាងដើមហើយដូចជាពុទ្ធខាងសរណគេឆាមេជាដើមថាខ្ញុំប្រកាសណាសូមដល់នៅព្រះពុទ្ធជាទីពឹងទីរលឹកទាំងកិច្ឆៈនេះគឺដល់ឬក៏ថា ទៅត្រាច់ទៅឬក៏ដល់ទៅអញ្ចឹងដោយសេចក្តីដែលថាក៏បីដែលដល់នៅព្រះតៃសរណគមដល់ក្នុងទីនេះទាល់តែមានការដើរទៅវិញការណាបើប្រះចាកការដើរហើយមិនអាចដល់ទេអញ្ចឹងដើរដោយមានការគោរពប្រតិបត្តិតាមផ្លូវកាយវាចាចិត្តដើម្បីជាការគោរពប្រតិបត្តិនៅអវាទដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងទុកមក អញ្ចឹងអវាទព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងទុកមកមានច្រើនដល់ម្ល៉េះមិនអាចដើម្បីនឹងងាយនឹងបដិបត្តិបានយ៉ាងណាយ៉ាងណាតែមានការបំប្រួញឲ្យខ្លីមកញាតិញោមធ្លាប់បានដែរហើយដូចជាសត្វតបាបច្ចកណ្ណំកុសលសោកសំទៀននឹងសច្ចតបយោគៈប៉ុណ្ណឹងតែបីនឹងទៅជាអេតាំងប្រធានសាសនាគ្រាន់តែថាកិរិយាមកធ្វើនៅបាទទាំងឡាយទាំងពួង នឹងកិរិយាសំសងនៅអំពើជាកុសលកិរិយាជំរះនៅចិត្តរបស់ខ្លួនឲ្យបរិសុទ្ធប្រះចាកនៅសភាពនៃធម៌ដែលជាអកុសលទាំងអស់នេះឯងជាពាក្យប្រៀនប្រដៅនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងឡាយទាំងអញ្ចឹងនៅក្នុងសេចក្តីនេះញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែលបានយល់អំពីព្រះពុទ្ធដីកានៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រង់ចំណុចណាហើយក៏មានការបដិបត្តិត្រង់ចំណុចនោះ ដោយជាយល់អំពីការធ្វើទានការធ្វើទានយ៉ាងម៉េចដែរប្រព្រឹត្តនៅក្នុងវត្តដែរការធ្វើទានយ៉ាងម៉េចដែរប្រព្រឹត្តនៅក្នុងវិវត្តដែរដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអញ្ចឹងកាលណាបានញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមានការប្រព្រឹត្តទានតែជាមហាកុសលនេះដោយមានបញ្ញាមានការកាត់ឡើងព្រមជាមួយនៅក្នុងការធ្វើទាននោះដោយមានការប្រព្រឹត្តនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋាន ឬក៏ប្រព្រឹត្តនៅក្នុងអរិយមេត្តដែលប្រកបដោយអង្គ8ហ្នឹងនៅក្នុងគណៈនោះតើជាវិវត្តដាក់គាមនីកុសលមហាកុសលនៃការឲ្យទានរបស់ជាតិញោមនឹងជាដំណើរមួយនៅក្នុងការដើរចាញ់ចាក់នៅវត្តដែរគឺការរលឹកខ្លួនចាញ់ចាក់នៅភពទាំង3នេះដែលមានការមកភពរូបភពនិងអរូបភពទាំងសំបីតែកុសលឆ្នាក់ទានដូចជាកថានទាននេះក្តីទៀត ដែលញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយបានធ្វើមកដោយបានទទួលនូវមេត្តាដកគឺទ្រព្យសម្បត្តិនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងនេះដែលទ្រង់បានអនុញ្ញាតឲ្យកាលបើសិនជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនបានពិចារណាក្រោយអំពីដែលបានសម្ដែងធម្មិកថាប្រពៃសង្សារវត្តមិនមានទីបំផុតដល់កត្យវិជ្ជាវិខោតទាំង36ដែលជាព្រះរាជបុត្ររបស់ព្រះបាទកុសលរាជនោះទេ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ទ្រង់មិនបានអនុញ្ញាតនៅកឋិននេះដែរអញ្ចឹងអាស្រ័យដោយសារភិក្ខុទាំង36នោះឯងក្រោយមកព្រះអង្គទ្រង់ពិចារណាមើលហើយក៏បានឃើញឧបនិស្ស័យនៃសត្វលោកដែលថាក៏បីចម្រើនបំផុសផងដើម្បីជាការអនុគ្រោះដល់ភិក្ខុសង្ឃដែលជាអ្នកថែរក្សាសាសនានៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផងតើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់មានការ អនុញ្ញាតនៅកឋិនធារកិច្ចនេះឡើងកឋិនទានទៀតកឋិនទានដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនិងអនុញ្ញាតនៅកឋិនធារកិច្ចដល់ភិក្ខុសង្ឃអញ្ចឹងញាតិញោមដែលបានធ្វើកឋិននេះប្រព្រឹត្តទៅជាមហាកុសលដែលអាចនាំមកនៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនដល់អាយុជីវិតរបស់យើងដែលមានការប្រព្រឹត្តនៅក្នុងវត្តនេះក៏ដោយអំណាចនៃ ដោយអំណាចនៃមរតករបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះដែរទៀតអញ្ចឹងបានសម្លឹងឃើញគុណនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទាំងតាំងតើអំពីថ្នាក់តិចតិចទៅរហូតដល់ថ្នាក់ជ្រៅគុណតាំងអំពីកណ្ណាគុណរហូតដល់ឃើញវិសុទ្ធគុណដែលព្រះអង្គមានការ
miên ca ngay chạy cả lại tương lai tương phương bỏ sắp ọt miên lộp hiệu tổ sạc mô hạ nạc hông sân đàn chật bọc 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 rõ hốt đó là khơi bánh nhà con bọc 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 គឺព្រះអង្គប្រៀបធៀបដូចជាលំហអាកាសបញ្ញារបស់ព្រះអង្គនៅក្នុងគណៈដែលប្រៀបធៀបទៅនឹងបញ្ញារបស់ព្រះសិរីវត្តដែលប្រៀបធៀបទៅនឹងបញ្ញារបស់ព្រះសិរីវត្តដូចជាអាកាសដែលស្ថិតនៅក្នុងប្រអប់នៃដែកដែលបុគ្គលមានការដាក់ដៃពីរបញ្ចូលគ្នាជាការប្រណមឡើងបញ្ញារបស់ព្រះសិរីវត្តគឺប្រៀបធៀបទៅនឹងលំហអាកាសដែលស្ថិតនៅក្នុងប្រអប់ដែកនោះឯងតែបញ្ញារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺមិនអាច បកលណាប្រមាណតាំងទេអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់ព្រះធៀបដូចជាលំហអាកាសទេនឹងបញ្ញារបស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែរបានដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមមានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដែរការដែលដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមអង្គនៃការដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមគឺផ្ដើមចេញមកអំពីទី1សទ្ធាទេ សទ្ធាដោយការបង្អួតជឿនៅការត្រាស់ដឹងនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនេះឯងគឺតថាគតៈពោធិសទ្ធាជឿការត្រាស់ដឹងគឺជាការត្រាស់ដឹងនៅសច្ចធម៌ដែលមានទុក្ខសច្ចសមុទយសច្ចនិរោធសច្ចនិងមគ្គសច្ចការដែលបានត្រាស់ដឹងនៅសច្ចធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយការដែលសម្ដែងនៅព្រះធម៌នេះអាចជានៃយានិកធម៌ជាធម៌អាចនាំសត្វឲ្យបានរួចចាកពីបំផុតនៃសេចក្តីទុក្ខពិតទៅទៀត នឹងការដែលមានបញ្ញាត្រិះរិះពិចារណាទៅដោយមានការរួមជាមួយនឹងសទ្ធានេះឯងវិញអញ្ចឹងនឹងគឺចាត់ទុកថាជាអង្គមួយនៅក្នុងការដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមទី2គឺស្ថិតនៅក្នុងជីវិតបរិច្ឆាគឺជាការបរិច្ឆាជីវិតវិញគឺសុខចិត្តបរិច្ឆាដោយថាជីវិតរបស់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដោយថាមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃដែលអស់ទៅនៅក្នុងការលះបង់ដើម្បីបូជាដល់ព្រះរតនត្រ័យ ដោយជាក្នុងគណៈនេះមានការបូជាដល់គុណនៃព្រះធម្មរតនៈគឺព្រះធម៌ផងមានការបូជាដល់គុណនៃព្រះធម្មរតនៈគឺព្រះធម៌ផងដោយការស្ដាប់ធម៌ក្នុងគណៈនេះគឺអត់មានការដើម្បីនឹងគិតកង្វល់អ្វីផ្សេងៗចំពោះទៀតទិននៅខាងក្រៅនោះដែរដោយគិតថាអាយុជីវិតក្នុងថ្ងៃនេះគឺជាការបូជាកាត់លះបង់បូជាដល់គុណនៃព្រះត្រៃរតន៍នេះគឺជាការដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមមួយដែរគឺ មួយទៀតគឺសរុបយកបញ្ញាទៀតបញ្ញាកាលណាបើញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមាននៅបញ្ញានេះហើយនឹងគឺនៅក្នុងការដែលបានដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមរបស់ញាតិញោមនឹងជាបុគ្គលដែលមាំទាំទៀតកាលណាដែលបានដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមរបស់បុគ្គលដែលប្រកបទៅដោយអង្គ3នេះហើយនឹងធ្វើឲ្យបុគ្គលឯងមានការចិត្តចង់នៅក្នុង ការសន្សំបុណ្យកុសលដូចជាការធ្វើទានគឺតែតមានការពិចារណានៅសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃសារបស់ខ្លួនមានការពិចារណានៅទានរបស់ខ្លួនដែលជាទានប្រព្រឹត្តទៅក្នុងវិបត្តកិមនីជាដើមថាជាវិបត្តកិមនីកុសលជាទានប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការសន្សំកុសលដែលចេញចាកនៅវត្តនេះអញ្ចឹងកាលណាបើប្រព្រឹត្តទៅដូច្នោះស្ថិតនៅក្នុង អរិយមេត្តាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយអតត្វតនិសម្ភូតៈព្រមយន្តអនុត្រង្គនៃយន្តធិរិលោកម្មហាអញ្ញត្តុចិត្តជាយ៉ាងជាយន្តិដល់សេចក្តីថាព្រមវិញ្ញាណគឺជាយានដល់ល្អប្រសើរកាលណាបកើតមានក្នុងសម្ដែងចិត្តរបស់ប្រកបដោយគុណម្ចាស់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយហើយនឹងមានការ នឹងបកណ្ណាកុញ្ញាញាតិញោមចែកចាក់នៅលោកនេះលោកនេះគឺលោកអ្វីគឺខណ្ឌទៅលោកអយតនៈលោកធាទៅលោកទៀតអញ្ចឹងកាលណាបើញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយបានដល់នៅព្រះត្រៃសរណគមដែរប្រកបទៅដោយអង្គមានសទ្ធាមានបញ្ញានិងជីវតៈបរិច្ឆានេះនឹងនៅក្នុងគណៈនោះគឺតើមានបញ្ញាប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងការសម្លឹងឃើញអរិយសច្ច នៅពេលដែលបានសម្លឹងឃើញនៅអរិយសច្ចហើយនៅក្នុងគណៈនោះញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនឹងបានឃើញនៅធម៌ទៅតាមសេចក្តីពិតទេដោយថាមិនចាំបាច់ធ្វើយ៉ាងនេះធ្វើយ៉ាងនោះឬក៏ត្រូវទៅស្វែងរកធម៌នៅកន្លែងណាយនោះទេពីព្រោះថាឃើញថាជីវិតនេះគឺជាសច្ចធម៌ទៅហើយទេអញ្ចឹងកាលណាបើឃើញ
ສັດຈະຜູ້ຊີວິດປະຈໍາថ្ងៃຊີປະໄດ້ຖ້າໃຫ້ນັ້ນຕາມີຈໍາປາຍຕໍ່ສໄຫຍຍົກທູນອະຕິນາຕິດນັ້ນຍັດຍົມຈະປົດຕະປາສັດຕັ້ງໃຫ້ນັ້ນບານຊີປົກຄົນນັ້ນບານຊີປົກຄົນສງົບຂອງກະນະນາໄດ້ບານເຄີຍຖ້າຊີວິດນີ້ຄືຊີສັດຈະຜູ້ຈັ່ງໂດຍຊີມີການປົບເລິກຫຼັງສັກໃດສັງຂາບຫມູ່ຕຽນໂດຍມີການປົບອັມປີຈິດດອກ ແລະຕຽຕົງຕະນັງສັນຕະເຕມະຫາມານຕາຍມີການສັງຂາບສັກໃດຫມໍຕ້ອງໄດ້ປະສະມາສັມປັດຕົງປະສັມໃດຕ້ອງສັນຕະເຕມະຫາມານໂດຍຊິສະຣະການແລະກະດໍຈັ່ງຄືນໍຂ້ອງຊີວິດປະຈໍາថ្ងៃຊີປະກະໃດຈັ່ງນໍຂ້ອງວ່າຖ້າບານຈັ່ງໂຕອົງກາບສັດຕ້າວນໍປະຈໍາດັດຈົນອະປອດຈັ່ງດົນຕາອົງກາບສັດຕ້າວບານຊ្នះຕຕួលຈົບໃຈຫມໍກ້ອຍຫມໍປະລະຈີឲ្យສາລະເດສັມປັດ 7 ថ្ងៃຈັ່ງໂດຍບານອອກາດສາລະເດ 7 ថ្ងៃក្នុងຄະນະນູກໍບານມີການເລງມະຫາສາດຕິນເລງມະຫາສາດໃຫ້ ສະຫຼັງສັດໄຕມະເນຍໄດ້ຈະສັດໄຕຂອງບ້ານឲ្យສັດໄຕຂອງບ້ານຫມູ່ອ້າຍມີການຮ່ວມຈັ່ງຮ່ວມດໍາໃບຈະການຖ្វាយກໍາສານໃນປີປູກບ້ານສາຍໄດ້ 7 ថ្ងៃនោះគឺសបាយទៅដល់សបាយឲ្យអស់ដៃអញ្ចឹងទៅដល់ពេលនឹងសត្រៃនោះដោយការអត់អាហារខ្លះដើម្បីធ្វើឲ្យកាយរបស់ខ្លួននោះគឺទន់ទន់នៅក្នុងការកាច់របាំងនោះទៅវាបានស្អាតនោះទៅដល់ពេលដែលប្រព្រឹត្តទៅដល់ការរំរែកនោះអស់រយៈពេលដល់យូរណាមួយអាហារតិចផងទៅហើយអត់ងងុយនោះផងទៅក៏ជាហេតុធ្វើឲ្យមានខ្យល់កើតឡើងនៅក្នុងផ្ទៃនោះក៏បានកាត់បងនៅអាយុជីវិតនៅក្នុងគណៈនោះក៏បានកំពុងតែរំកាយក្រៃជាលក្ខណៈថយមក
hai rồi còn nào rồi tới đang tập bệnh đất mới tới khơi đất sạt kinh nào non cả nạn luôn nào bèn luôn xong tập tệ mà hàm nó cắt tóc vàng khăn tiền tái tì bẩm phật tiền ban chưa prasama samput tiền phật của bạn đi sai đã cho ban có sang tiền xong máu tiền viêm miên ca run tràn có tin tại chưa prasama samput toa cả bạn tiền đó là chưa prasama samput phật ông trung tra sập đài thu mui kiệt tha tiền tì bẩm phật của bạn ốc nâu ác vạ cả lại bệ nạp tiền đó miên ca sập đài thay giang bọc bê tăng được sau sẽ bạch hà mê hụ kênh chân nắng mà che chở nó cả hết sạch sẽ bộc bạc sẵn tao chạy sạch sẽ đôi sạch đầy thà bộc quần đàm mân bậc căn nâu khăn chia tài tạ nâng mân biên ca bậc căn rước cao cần quá thì nó không khăn chia nạ quật rôn cần mình chụp chụp tiệc nó khăn chia bài chụp bọn ấy bộc quần lúc nâng bán chia liệt xung hợp hơi trách tự thì trách nó không thì nó cứ trách tự căn tí rùm luật tục thì đau ý trách tiền đau ý sạch đầy xung hợp tiền ổn miên sạch đầy cùng vay cùng vòn tê chân ca đã đoàn nó phải trái sạch nạc công đau ý miên ca cho ruộm chia bẩn màn đà cụ bàn hợp nhóm phải tổn nạc nạp hiếp nằm bày cho ruộm nó không ca đoàn nó phải trái sạch nạc công rồi bọc dịch nhóm đầy ca đoàn nó phải trái sạch nạc công đôi mặt đạch đầy chữ ca hơi nâu sạch chạc nó không tin đi từ miền ca bằng chuyện là vẫn đau thả miền ca đó là phải có tật ở ống bấy miền ca cổ bạc để bạc sạc xa đến sốt nó thôn liệt nó không chỉ vật chạm thằng này nên ai thì nó phải là sạc xa đến sốt và nhà có miền ca chụm ra lớn mà tích mà đông tỉnh đông lưng hơi nó sạch chạm hơi sạch chạm mình mà nó tin hát ở tay thế nó cứ nó không chỉ vật cổ bạc nhiệt nhôm chỉ vật cổ bạc sạch thằng này không chỉ vật chạm thằng này chỉ vật cổ đầy này chẳng nó không cài cho rùm xâm đánh bật thua chia bà màn phân này nâng miền cài bật quà lạc ảo lạc rù đồng bài thuê sạch đầy ạ thái thịt bài bằng thaym đào lạc rù chân lịch lưu chắc lạc bài nó không thua thịnh chân khi nhóm bật quà thơm áp hiếp nâng miền cài cho rùm chia bà màn phân này xôm châm ràng phân cơ là xa thơ tên là xôm ở bà côn bà ông chạc rù nâng bàn ở rạc tân này sạch đầy này bật thua nâng bà lìa kìa này hay năng on bậc quân quân cha nhận nhau Phật bồ đề sát năng đại bàn sát nam đại ca dục chật tục đại tiền năng lực năng ca đại dương bàn đo nơi prehrotana trai chật ti bằng ti lực này cứ chi sum bạc sum khăn na tiền năng sum khăn mệnh tên năng tu bày chi
dương miền trọc xâm phạm tràn và phần nà cả đào ý ná nâng dương miền phụ phụ nhiệt thơ chế nịa thông miền xạ miền vua nâng miền cồn dương nâng chế nịa thông ấy cả đào ý nà có mình ai nâng bàn chế tì bần đâm bay nà bạc ca tọ xa lọc bạc ca thay khai nực nông rương sẽ cái đây xa lạc nịa bàn lại điền có phần tay nhiệt nhôm của tổ bò rì sạch đại bàn đo nợ về bột rửa thua và xong chỉ tì bần tì rửa lực ní nà cứ chì chùm nay khẳng đa âm đò giang xung khăn bòm phót đâm bầy ấy à, nợ về đại dân bàn đo về rốt tà nạ trai chỉ tì bần tì rửa lực nâng bàn sẽ đạp nơi ổ và rồi bọc rì xa mà xăm phút đào chia bởi thua nôm chanh chạ lộp nâng đồ chạc rù bàn ở rốt tình yêu màu vì khẳng đào âm chân nâng bàn vô đăng nực nông mẹ nực nông bà đệ bà tì nâng chia rây dân mẹ bọc gọp đôi ông râm bay bà ca đô bà xa tì mũi cư ca vô trâu nâng xa mà tật thể ca vô trâu thà ní chiệt tục nâng hay nâng miền sẽ cái đây ạ thịt bài thả ta ní chỉ tục nâng ở vầy nà tì phí cư ca trẻ rí trời nâng đầy dân nông phía xa bà lấy bồ thả sàm má sang cập bạc ca vô trời nâng anh cư chia sàm má tịch thế ca trẻ rí trời nâng anh cư chia sàm má sang cập bạc trẻ rí nâng kết nâng á thịt nà hay vô trời nâng cư bà nhà vô trời nâng anh nâng ấy sầm ma vía chá này dây trớ sầm ma cầm mòn táo sầm ma chì vô sầm ma cầm mòn táo nâng cứ vơ ca nghe trớ sầm ma chì vô nâng cứ chinh chấm chì vật trớ dân bàn pra mạc nâng hay sầm ma vía diêm mẹ sầm ma sử tế hay nâng sầm ma thay nâng phía diêm trớ ma sử tế rồi lực trớ sầm ma thay nâng đồng có lúc chật trớ đối chứ này nông ở đây dùm mẹ bộ cọp đôi ông bầm bầy bộ cà này ta chỉ phlâu khẳng trái rư có chỉ phlâu bộ bật tờ tam phlâu chặt tiền nâng dân trâu dôl gà lại nâng á ở đây dùm mẹ bộ cọp đôi ông bầm bầy bộ cà cứ mình mến chia đồng nào phlâu khẳng trái thế cứ chia đồng nào phlâu tam phlâu chặt hay đây đồng nào tam phlâu chặt nâng tờ cam ti rồi bọn mạch chế rí chứ có tờ cam trên ngập biển nâng chúng nực nông đồng nào phơi đại trâu từ căn bền nếp biển bờ đệ bờ tía nhiệt nhôm bột tơ bò để sạt trâu triệt cho ba nâng trâu bàn vô lợi bàn trầm trâu thả ta chia đồng nào phơi đại dương mơ khơi nội thay sạch nâng đại được tề ở tên á nè mình men chia đồng nào phơi đại dương mơ khơi nội thay sạch tề nâng cứ chia đồng nào phơi đại cát láng nông chất chia khăng nông hai đồng nào phơi miên sầm ma tịch thể chia đàm ní hai phơi miên sầm ma tịch thể chia đàm ní đại ca lang lực nông sơn đa để chật rồi bỏ bột cồn ná ta ao nhận được tay đào bàn rượt ọt bàn thế nè miên đây thả ca vô trâu ca kịch trâu ca ni dây trâu phơ kịch ca nghe trâu chân châm chi vật trâu xìa diêm trâu rừng lật trâu đồng con chật trâu nít cả na đại ca lao được non chật rồi bỏ bột cồn nà hấy bột cồn lúc vơ đồng nà từ bền được biên tại mình để ai tại mùi bỏ ông ai mình ai chạy xa phùng mà cha rấy mình ai ôi miệt đá bậy đá bọn con cồn cháy lao tư cho mùi khả nịa bàn tề chẳng hơi tớ sẽ tệ bật hàm nâng bọn trung trác xong đánh tha chìa ê ca và nạ mẹ nà cứ phá đai bộ cô na bàn xong rạch hơi tư tay mùi bọn ánh tư tay mà nịa ánh có bình tay có lợi bột nú ai bật ca pháp nịa đợt tệ bàn tập bộ phần nâng tên á thì ná nà chẳng cứ tôn bạch cha nhiệt nhôm phật tử bò đại sát nâng cột bảy bàn vô thả nâng pro sân ba mình miên ca vô trời thành ni chỉ tục tế đối chứ nè nâng từ kịch cu nực nông rương ở vây ban ở vây mau cọt đói có mình men chia đồng nào phơi từ căn bền được biển này
nên sùng khăn na đại dương ban đo nơi bờ tận nát trai chỉ ti bằng ti rồi lật chân tới nhiệt nhôm put ở bờ để sát ban đập để thua vàng ní nâng chốt vùng quế nực nóng đồng nào phới từ căn bể nực biển nè cứ chốt vùng quế hay nè chấn cứ dân ban vô khơi vàng cho ba thả đồng nào phơi từ căn bể nực biển nẹt đất tây sang ỏi nè đợt tây bằng cá phơi nằng áo rư dơn khuôn ảnh trâu bằng cá khuôn ảnh nâng trâu bằng cá khuôn ảnh ót miên nè na mình nè sang bằng cá phơi ở dơn bàn tế miên nè na mình nè một chui phơi bàn tế nâng cứ ót tê tiền cứ mình ai tê được chưa nè nước nông sẽ cái đây nè bây giờ mà sam cốt của ông trung tra sam đại thà ca vô trâu sam ma tật thế nâng tại vô trâu nâng vô trâu thành nít chìa tốc hay nít chìa hát đại nội mà cao tốc nít chìa ti rồi lột tốc hay nít chìa đồng nào lâu từ căn ti rồi lột tốc chẳng phía để thà nít nít nâng cư ở vầy nè đại dương trâu mà vô trâu nít nâng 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 để thà nít chìa tốc nâng ở vầy chìa tốc chẳng phía sầm má xăm phút bỏ ông trung tra sầm đại anh thà chết chìa chết chìa tốc chẳng chết cứ ca ca la nâng chìa dớn rư có chìa tục nâng ốc ca đòi du na mò hời ta dân bàn đăng thả ca ca la nâng chìa tục thế nà dân ốc đăng ấy dân ốc bàn đăng thả ca ca la nâng chìa tục ấy dân đăng thả ca la nâng chìa dớn mình ốc tiền đó phần tay ca và đệ xâm thị nực nông tây rồi bỏ miệt đá bệ xâm má xâm phút của ông trông tra xâm đại anh tha chỉ sát rư có chỉ tục cả làm hả năng ạ cứ chỉ tục cả làm chỉ ca và cót bán nữ rưu bật khánh về tình nia khánh sở nhà khánh xong khá là khánh hay nâng vinh nhiên là khánh rồi cho nên rưu đệ nhiệt nhôm phút của bò rì sát miên mà rồi hốt mà đòi sắp ngày này nàng ta rụp nâng chìa dớn rư có chìa tục. Chìa tục nó thế đó. Nà, rụp nâng cứ chìa tục tiền. Cái này chẳng cứ dân bàn chìa rịp. Nà, cà ca chìa tục. Nà, đại dân ọt tâm bàn sẽ đập thố dân thà cà ca láng cứ chìa dớn. Hay nế. Nàng, đôi chân này dân ọt bàn đơn thành lý chìa tục tiền. Nàng chẳng đã tập bê dân bàn sẽ đập thua đại bàn cát màu là không tây rồi bỏ miệt đá cứ chỉ tục cứ rút cát tiền nà rút cát về tình lìa cát sang nhà cát song kha cát hay nâng vinh nhiên cát ca cát nâng chỉ tục nâng cứ chỉ tục nàng bị pru về chỉ tục đời khuôn ai nâng khó hái về chỉ tục đời chỉ tì tăng lý thì cái đây tục thamay màu phòng anh nâng chìa chìa tục nâng chẳng hay chìa rìa nâng dơn chìa rìa rứa có chìa rìa nâng chìa tục chìa rìa nâng chìa dơn rứa có chìa rìa nâng chìa tục nâng chìa rìa nâng chìa tục tiệt pru mình men chìa dơn nâng hay để chìa rìa nâng chìa tục nâng người miên sát chìa rìa rứa có rụp chìa rìa rụp chìa rìa nâng ấy chìa thị chỉ thấy nó cứ chỉ dớn rồi có chỉ tục tiền chỉ tục tiền nàng chỉ tục nó đối với cái đây tha mình men chỉ dớn mình chẳng tiền đó có phần tay đại dương ở ban sẽ đập được thua máu cả cho dân cả chắc dân chắc tiền đấy dân chắc tiền hay chư dân chư tiền đấy dân chư tiền chẳng ca đăng chẳng đăng khó được đăng trời nàng à ca đăng khó nó chia đồng nào phơi từ can ti đồng luật tục rồi chia đồng nào phơi từ can thì cái đây tục chưa đồng nào phơi từ căn thì cái đây tục đó tập về dân sùng qua thả cá nó cứ chỉ dưỡng về mình men chỉ tục chỉ riêng nó cứ chỉ dưỡng chỉ thị cứ chỉ dưỡng đó tập về cá chỉ dưỡng chỉ riêng chỉ dưỡng chỉ thị chỉ dưỡng tam tham mà đá cá na bởi dân kết đo dân chư dân cha ta chặt nâng chỉ tục rứa cái chặt nâng chỉ sập liền chặt nâng chỉ tục vì pru tại cá sùng qua trứ cá sùng qua khó pru cá sùng qua sầm quan khâu đại sầm quan khâu nâng phê sầm ma sầm phốt bỏng trung tra sầm đại thái chi mịch chả tịch thệ cái này rúp chi tốc phần tai dương sầm quan thà rúp chi khluôn mình nhắn được nát cà phết rúp chi tốc
rụp nó cứ chết nó ngay, chết thì tốt. Hãy chết nó cứ ở vấy cứ rụp đại cao ớt là ổng chẳng rụp của ông trung tra xâm đáy, chết tốt nó cứ trong pháp dương thá, mình men chết sắp, mình men chết, chết bột cô là việc chết sẽ cái đây tốt đại trở cao ớt là ổng. Nâng nâng chết chết tốt, chết rìa tốt, chết thị tốt. Nâng cứ đói sẽ cái đây, thả mình men chết dường, hơi mẹ rần nát, cứ sẽ cái đây xa lập nó có chết tốt. Được chứ nát? Chắc tăng ta bị cao rồi hốt mà đo xa lắp dân cao, dân chá, dân chư, dân xa lắp, rứ có tục cao, tục chá, tục chư, tục xa lắp. Nâng cứ tục tầng ổn, à ca khơi như cái lấy nâng anh, đây nhiệt nhôm bộ tổ bò thì sát nâng, mình ban miên khuôn chỉ sát chỉ bộ cô lấy cao là màu thế. Nâng chá, chư xa lắp có chỉ ca vị vua tứ, nấy sẽ cái đây tục của bọn đó. Nâng đôi chia phía tất đề rẻ lạc nâng dân cá rưu của phía tất rẻ lạc. Hay đó tập bê phía tất nâng lịch tử vinh dân lịch rưu của phía tất nâng lịch tử vinh. Phía tất lịch tử vinh. Chân bà cát nâng nông tây rồi bỏ miệt đá tục tê cát lạc tục tê tăng nữ ruột nữ. Tăng nữ nâng cứ ruột nữ nâng. Ruột nữ ruột ngay nâng nâng nông phùm dân nâng. Ta dân ruột nữ rưu của tục ruột nữ. Tục ruột nữ. Chia chết tục chỉ riêng tục hay chư rõ ngay nâng dân chư rư tục nâng chư hay tục nâng cử ấy tục nâng mình rút mình về tình yêu sẽ nhá xong khá và nhìn hay đó tập bê rủ luật tư với bà tục ca tới vì một đại miên mà nụ xa lạp mình dân rồi ná bà tục ca tế tục tăng nấu với một đại miên dân mà xa lạp vì bố dân với một bàn ca chỉ mùi rút mình dân rồi ná nâng rút cứ đầy tật lớn lớn sọt vì trong sọt đó bà trường nâng ạ. Nâng chẳng, đó tập bê côn mà chắc nhịp nhôm, cốt tập bò rì sát dô thả ní cứ tục. Chết cứ ca cát lăng chỉ tục, chỉ riêng chỉ tục, chia thị nâng cứ chỉ tục. Mẹ rà nạ nâng có chỉ tục, đấy tục nâng rồi luật tử, tục khả nâng. Đôi xì cái đây tha mình mến chỉ sát. Chẳng ca khơi, ca dô tử dàng này ảnh, ta côn mà chắc nhịp nhôm, cốt tập bò rì sát mến nâng không chết đai rì tề. Hát mến, nâng mến nâng không chỉ riêng đai rì tề. Hãy bà quân bà cháy nhịp nhôm, quân tổ bò rì sát nâng, mình miên khuôn nực nông chết, mình miên khuôn nực nông chìa rìa thế. Đó tập bê trâu rủ luật xa lạp tứ, cứ chết chìa rìa nâng ánh, đau chìa rút về tình yêu thành nhà xong khao bởi nhiên bài khuyền. Tại đó tập bê dương mình đấng, nực nông chất đại trâu cát lạc nâng, cứ miên mà chá tất. ตัดเถิดไม่ชาตัดเถิดนั่งไอ้นอมเมาเนื้อสิกระไดอะไรปีพรุ่งยังสมกอทะยังการเราตัดไปสมกอทะยังการฉันไปต่อทะยังสลับมันฉันเดี๋ยวนะให้เราตัดไปละกาเกิดทะยังสลับอ๋อหรือกบเพยเพยฉันเพยนี่การล้างโดยซาการโยลเตอร์หรือโดยซาการโยลขอบนั่งเพยสิกระไดอะไรสิกระไดต่อสลับต่างอ้อนี่คือการล้างปีการโยลขอบ ประสนบาบกุลยุลตรือฮะตกเตได้การล้างตกเตได้ตังหรือตกเตได้รุนลดตือการน่าได้ยุลตรือหรือเบียบนั่งตาเพยเมียนได้หรือเตต่อสลบเมียนได้หรือเตอ่อสิกระไดอะไรเมียนได้หรือเตบ่สิกระไดต่อสลบมันเมียนสิกระไดเพยมันเมียนสิกระไดอะไรมันเมียนตาเมียนเนี่ยนาเพยเมียนเนี่ยนาอะไรเมียนเนี่ยนาต่อสลบนี่คือจิตตุขะนิโรธ คือจะการหรือลดเตอร์เนอร์สิกระไดตุกปลุกการโยลเตอร์ฉันสามารถจะเทการโยลเตอร์เมียนหรือขนมบุกโกลนะตุกเตอร์หรือลดขนมบุกโกลนุกเนี่ยเราเตยมันเมียนการโยลเตอร์ตุกการหลังปลุกการโยลขอบฉันก็เรียนฉันให้หยุดโยมปุตตะบริษัทนั่งบานเฉียดขาตาหยุดโยมปุตตะบริษัทเนี่ย หนึ่งอาจจะลดเนื้อสิกระไดเศร้าสักส่วนสิกระไดอ่ะล้อหาไล่สิกระไดต่อสลดโดยซาคาบ้านหรือบ่าวไว้เอาไว้ขนมโลกนั่งเมานะต่างอ้อถ้าเต้าสิกระไดต่อสลดสิกระไดอ่ะไล่ต่างอ้อนั่งอาจจะลดบ้านได้หรือเตะมันบ้านจะดัดขาดน่ะบ้านหรือบ่าวในขนมโลกนั่งชราเมาปัญญากระดอยหนึ่งก็ปัญไตวิจวบเนื้อตรองสมกอถ้ารูปจีขลุ่นมันจังเดี๋ยนะขลุ่นกาดลางมันจังเดี๋ยนะขลุ่นจ้าขลุ่นจ้า มันยังเดี๋ยวนะคลุนจักคลุนชื้อคลุนคลุนสลับเวียนเนื้อแต่กาสมกอลถ้าคลุนจักคลุนชื้อคลุนสลับกบปันดังหายตัวใบบานหรือบ่อเนื้อเลอแผ่นใบบานสมบัตินองเตวดาเมาชีหรือบ่อเยิ้งเหมือนเนี้ยไอ้กระดอยแต่ออกกาต่อสลบได้หรือเต๋อบ่คลุนเตยสลับหาย
អត់ទេហ្នឹងអញ្ចឹងទៅបានយើងចាប់ផ្ដើមដឹងថាតើរបស់ដតីខាងក្រៅព្រៃភ្នំក្រំថ្មមាសពេជ្រប្រាក់កែវកងសម្បត្តិបរិយាជាក៏ដោយសម្បត្តិនិមឺនក៏ហាប់ក៏ដីក៏ដោយសម្បត្តិយើងប្រើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងក៏ដោយតើសម្បត្តិទាំងអស់នោះឲ្យរួចផុតចាកពីការភ័យតក់ស្លុតព្រោះសេចក្តីស្លាប់នឹងបានដែរឬទេ ហត់នឹងហើយដែលមិនមែនជាទីពឹងដល់ផ្សេងមិនមែនជាទីពឹងដល់ដល់ឧត្តមប៉ុន្តែការបានចូលមករកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធការបានចូលមករកព្រះធម៌ការបានចូលមករកព្រះសង្ឃនេះឯងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់ទៅអ្វីកើតឡើងបញ្ញាគឺសម្មាទិដ្ឋិកើតឡើង សម្មាទិដ្ឋិនេះគឺសំខាន់ណាស់ក្នុងការរំលត់នៅសេចក្តីសោកសឹកសួលទុកទោម្ដងសេចក្តីចង្អៀតចង្អល់និងសេចក្តីអាល័យ កាលណាបើញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទយល់ត្រូវហើយតើគិតត្រូវដែរឬទេតើអានឹងវាទៅមកខ្សែតែយល់ត្រូវហើយគិតក៏ត្រូវហើយដល់តែពេលគិតត្រូវហើយនិយាយត្រូវទេនិយាយត្រូវធ្វើកិច្ចការងារត្រូវទេណាចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវទេព្យាយាមត្រូវទេណារលឹកត្រូវទេតម្កល់ចិត្តត្រូវទេហ្នឹងដូច្នេះ អរិយមគ្គតដោយអង្គ8នឹងមានសម្មាទិដ្ឋិគឺការយល់ត្រូវនេះឯងជាគ្រឿងស្ទុះទៅមុនអញ្ចឹងកាលណាបើសម្មាទិដ្ឋិទៅហើយវាមិនដើរសម្មាសង្កបៈសម្មាវាយាមៈស្អីស្អីទាំងអស់ហ្នឹងមិនទៅដែរគឺទៅទាំងអស់ហើយដូចញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាបរទេសអញ្ចឹងកាលណាបើគោអូសទៅហើយវាទៅតែគោហើយកង់មិនទៅទេឬយ៉ាងណា นั่นเวตรัสเตอร์ต้องอ๋อคนนี้ให้อย่างนั้นคือการนาได้ยุลเตอร์ท่าอาการการนางนั่งคือท่าปัญจขันธ์คือรูปได้การนางในขนมเตยหรือบ่มีดานั่งเยิ้งการหรือตกการนางน่ะตกการนางคือรูปการนางจังให้บานจีเปรียะเปรียะอาเกศาวะน่ะสมได้จมพัวเปรียะ อนาถบันดกะสัทไทยเด่นนั่งได้โลกสัทไทยนั่งเรียบนั่งเพื่อแม่อรณกาลเตือนนะนั่งโลกสัทไทยนั่งกดบานสดับเรือโทก็ประเตอร์ดำใบเจียกาโยลเตือนนั่งน้องเปย์เจ็ดสลับนั่งเปรียกเกะสาวะสำแดงท่ากาณาเบรูปนั่งจิตตกจังอ่ะจังโลกสัทไทยนั่งคือเตือนสัตสาถาอัตมาอันนั่งมันประกันขนมเพล การนาบัญญัติโยมปุตตะบริษัทมันประกันขนมเพลใช้ชลุชมวยเนี่ยดัดใจเด้ปลุกเคยเด้อาการมันชลุนังไอ้เจี๊ยบสับหรือก็จิตตกจิตสับการนาบาศักษาธาอัตมาอันมันประกันขนมตรีเจี๊ยบมันประกันแต่ขนมตรีเจี๊ยบไอ้ชลุชมวยเนี่ยในเยือหรืออดเมียนไอ้เตยชลุลือลือตั้งปีพรุ่งเยิ้งวิอดประกันขนมตรีเจี๊ยบให้ได้บันทามันประกันขนมเพลมันประกันขนมตรีเจี๊ยบปีพรุ่งเพลนั่งตรีเจี๊ยบนั่งจิตตกหรือเจี๊ยบ จิตตกมันจังการในขนมเตยหรือบ้องเมียดาเหมือนการเพลงมันจังเดียนะสัปดาห์ตีมวยการเพลงสัปดาห์ตีปีการไอ้ตีจี้สัปดาห์ตีใบการไอ้จมอสัปดาห์ตีบุญการดาสัปดาห์ตีพรำการการกายเห็นไหมมันจังได้การในขนมเตยหรือบ้องเมียดาการเยิ้งหรือการเพลงให้เพลงนั่งจิตตกหรือก็จิตตกเพลงนั่งเองคือจี้จิตตกโดยเฉพาะให้ ព្រះអគ្គសាវកសម្ដែងថាមនាលកហបតីអ្នកត្រូវសិក្សាថាអាត្មាអញមិនប្រកាន់ក្នុងច្រមុះកាលណាបើមិនប្រកាន់ក្នុងច្រមុះដល់ពេលច្រមុះបែកធ្លាយទៅសោកដែរឬទេណាហើយមិនប្រកាន់នឹងមិនប្រកាន់ថាយ៉ាងណាគឺមិនប្រកាន់ថាច្រមុះនឹងជាខ្លួនឬក៏ជារបស់ខ្លួនអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងច្រមុះដែលយើងហិតក្លិនរាល់ថ្ងៃហ្នឹងច្រមុះយើងឬច្រមុះនឹងជាទុក นั่งจะมองนั่งจะตกนะจะมองหัดคลันนั่งไงให้ตกอย่างไม่เงียบโยมจำเกิดเหมือบาสันจะทมคลันหล่ออย่างไม่บายจัดเด้ปนตายบาสันจะคลันมันหล่ออย่างไม่การตกเด้นั่งชลุคเนียโดยชายจะมองนั่งเมียนเด้นั่งอันนั้นจะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี้ยเกินจำชลุวิสอยมาป้าจะมองให้เราแต่ไปยืนประกันจะมองชลุคเนียหรือก็มันชลุลูกอันนั้นตกการหรือก็มันกา ប៉ុន្តែបើសិនជាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសិក្សាថាអាត្មាអញមិនប្រកាន់ក្នុងច្រមុះដល់តែពេលមិនប្រកាន់ក្នុងច្រមុះហេតុអីមិនប្រកាន់ក្នុងច្រមុះច្រមុះនេះច្រមុះនឹងជាយើងឬក៏ច្រមុះនឹងជាទុកនឹងអញ្ចឹងដល់តែពេលធំក្លិនស្អុយយើងអ្នកស្អុយឬច្រមុះអ្នកស្អុយច្រមុះអ្នកស្អុយបើច្រមុះអ្នកស្អុយយើងអត់បានស្អុយអញ្ចឹងយើងអត់ប្រកាន់ច្រមុះថាជាយើងឆ្លោះជាមួយអ្នកដទៃដែរ
ớt chú chú mùi nhẹ đợt tầy thế. Nâng à, bây giờ kia xa vắt, cứ xong đánh thua ở lúc sẽ thấy sạch xa dạng nâng. Nà, nẹ tiếng lai ở lúc mà nếu cả hạp ở đây, nẹ trời sạch xa thá, ạch mà anh mến bà canh xa nông ảnh đạt. Mình chẳng thế ná. Nâng, nà, kà nà bà dân tụi tuổi tiên phát, tùm lo mình chẳng ảnh, rưu có mình trời chật. Hơi dân chỉ nẹ bà canh xa nông ảnh đạt, ta chật nâng chỉ sóc rưu có chỉ tục. Chỉ tục cho bà dân sắc xa tha. À thầm anh mến bà căng thân ông đạt. Nhưng chẳng chẳng anh cơ chẳng anh tới. Mình chẳng anh cơ hai tới mình đạt bà dân này nà. Vì bà dân đạt đại cát lao màu. Nâng của ông trung ta xâm đại. Ta chỉ dân rồi cơ chỉ tục. Đạt nâng chỉ tục. Nâng ấy. Bà dân kia xa vã cổ bán xâm đại. Bà to từ tiệt thả. Mà nếu cơ hạp ở đấy. Lúc trời sắc xa tha. À thầm anh mến bà căng thân ông. Nông cài. Nhưng chẳng cài ní. Phía thầm ma xăm phút của ông trung tra xâm đánh thay chìa dớn rưu cơ chìa tục. Rút cài ní tiên thế. Nâng phânê tiên thế. Nâng trì chìa tiên thế. Trầm mốc tiên thế. Ấn đá tiên thế. Cài tiên thế. Phở sân bá bộ khuôn bạc căn thả. Phânê trì chìa trầm mòn đát cài chật ní chìa rồi bọc luôn. Nhưng chân đó tập bê phânê trì chìa trầm mòn đát cài chật ní phrai phrua tơ chìa bạc ca rã đợt tầy. Ta sao rưu cơ mình sao. Cứ sau cát là ưng dạng Phật bạc gọt. Có phần tay bạc sân ba bộ khuôn sắc xa tiền giúp tiền ngay. Mình bạc căn thập này thì chia cho mòn đạt cài chật ní. Chia rồi bỏ dưỡng chìa khuôn dưỡng tề. Chẳng đo tập phê rồi bỏ nâng prai phụ tới chia bạc ca rạc đợt tế. Ta chật rồi bỏ bộ khuôn nâng sau đài rử tề. Ốt sau tế. Đố dưỡng mình bạc căn mọt chụp thà chìa mọt dưỡng chẳng. Mình chẳng tiền á. Nâng, đó là phê mọt chrúc rưu cổ rụp cài chrúc nâng kì vô tư xâm lạp tư, ta dân thay tỏ xa lọt đài rửa tệ. Ở tê bì bố dân mân bà cánh, át tập hiếp rồi bó sạch chrúc nâng thá chìa khuôn dân. Còn tay bà sân bà dân bà cánh rụp nâng thá chìa khuôn, nây tì chìa chà mòn đát cài chật nâng thá chìa khuôn. Đó là phê rụp nâng prai prua tư chìa bà cà rạc đợt tê, ta sao rưu cổ mình sao. Nâng à, nơi phê đầy nhiệt nhôm phút tổ bò đi sắp sắc xa anh chân máu sắc đai khuôn rưu cơ mình sắc đai. Nâng, ế, nhóm ọt miên khuôn hay anh chân á. Nâng à, nhóm ọt miên khuôn hay chân chụp sắc đạp thôi, khách bắt khuôn nhóm chụp khuôn nơi đầm bấy ruột. Mình chân, nà đầm bấy bò đi phô, đầm bấy tổ tùa tiên, đầm bấy liệt phẹ, đầm bấy chi mật tô, và nhóm ọt khuôn bàn ấy chi mật tô. Bạn chỉ mến, phần tay trở đằng thả, giúp hiếp nơi sẽ cái đây sọc sạc xua, sẽ cái đây ở lọ ở lái viên nâng chinh trăm đuông chật. Vì bước tay ca dùl, dùl khóc. Đói sẽ cái đây bất rụp nơi chìa khuôn. Nà, rứ có chìa ca bởi chung nơi thiệt đây tật lưng xòl điện. Nâng, lẽ cả nạ rừng nơi khăn ông cài nâng miên được tề. Rừng nâng cư chìa lẽ cả nạ rồi bó. Đầy, khá đá ư miên tê nơi khăn ông cài nâng. Mình tất sao ông chú triết miền đại rửa tệ. Vì dâu thiết ca cầm ra ông miền đại rửa tệ. Ta đây chìa mà nốt đại tệ. Tất lớn xóa chìa mà nốt đại rửa tệ. Bởi đây tất lớn xóa bốc và chô kia tới vì tranh mà nốt đôi đại dân cực đại rửa tệ. Vì ọt miền mà nốt ấy thế. Còn ta ạ sai nực nông rụp cài ní. Cứ miền thăm mà chết cứ chất đăng á. Chất đăng á rộm. Chất đăng á rộm nâng cứ xùm co thật luôn dân miền nực nông rụp. Rụp này. Nâng à, ca xùm qua là khuôn dương miên là khuôn rụp nâng ánh. Ta nâng chìa ca xùm qua là trâu chứ rưu có chìa ca xùm qua là khóc. Nà, cứ chìa ca xùm qua là khóc, chìa mất cha tất, tất thể. Tại đó tập bê con mà cha, nhất nhôm, con tập bò đi sát ban, sát đập rồi thua máu, ban dương trâu thả. Cái này, rụp cái này chìa sát rưu có chìa đầy tật lần sở. Nà, cứ chìa đầy tật lần sở. Nà, còn bông tẹo. Của Phật tử đầm bấy chìa rìa, đầm bấy chìa thị, đầm bấy mô rà nạ. Hơi rụ cài này đầy viết của Phật tử đầm bấy chìa rìa, chìa thị mô rà nạ nâng. Nâng, đầy Phật tử mà xăm phút của ông Trung Tra xâm đá nhỏ dân sắc xa cùng nót đăng. Ở dô tử tam ca Phật nâng, ta ca chìa rìa, chìa thị mô rà nạ rồi bỏ rụp nâng. Còn tài lên lên chìa rồi bỏ mô xa tế rưu có chìa rồi bỏ Phật mềm. Phật mên á, nâng, chìa rìa mên, chìa thị mên, hai rụp nê nâng trời sạp dàng Phật bạc gọt rư ọt. Trời sạp dàng Phật bạc gọt, bà sân bà rụp nê chìa khuôn rồi bà dân, dân bạc gọt chìa ban ổng nạch nông rụp hai. Mình chẳng tiền á, có phần tay con mẹ cha nhiệt nhôm Phật bà rì sạc trục nê, ban ổng nạch nông rụp rư ọt. Dân chong ai rụp chả tế,
tê, phần tay rút, chà, chong ơi rút chư tê, ọt tê, phần tay rút, chư, chong ơi rút nít, slap tê, ọt tê, phần tay rút, slap, ta nít, chá ba lọt đai rư tê, đai tha vi mần mèn chìa dờn. Ba lọt bất bật gọt, hình chăng ba sân chìa rút nít bất bật gọt chạm bật. Chứ ba đòi ăn thà, mình men chỉ dẫn, chân con bà cha nhìn nhôm của tổ bò thì sát trâu sắc xa thà, ạch mà anh nâng mân bà căn trong này. Nị anh cứ chia bà đệ bà tía đâm bay rùm lột nữ, sẽ cái đây sau sạch xuống tốc tô mà nó nâng sẽ cái đây chẳng yết, chẳng ọ là chia bà đệ bà tía đâm bay ba nợ bệnh nịp phiền. Ạch mà anh nâng mân bà căn nợ khăn ông tử chế, nâng mân bà căn nợ khăn ông trùm bọc, khơi trâm tái, khởi lư trâm tái, lử thông khá lăn đăng ruột đăng thọ tập vẹn đăng được thăm mê rõm có trâm tài cá thông khá lăn lịch ruột bác qua xung phó hay nâng đăng được thăm mê rõm vào con nó nú mình men chỉ dớn mình men chỉ khuôn rồi bỏ dờn à cá đăng trâu cơ lại ni ánh đo tập vẹn ruột vẹn tình yêu tài nha sang khai bình nhiên phânê trời chia cho mòn đạt cài chật nâng rượt luật tới dớn sắp rư có ruột rượt luật nà ruột rượt luật chẳng miên dớn sắp tiết đại rượt tệ cá vô dạng trâm trâu này anh chú mô thai chỉ tục hạ này rồi chứa đồng ná ở từ cánh bệnh bệnh này biến ổ cá huông hay nơi khăn ông phân hệ trả chịa cho mong đạt cài chật đối chứ này con mẹ cha nhiệt nhôm cột tổ bò đi sạc nâng cục bay sạc xá nâng áo chưa bộ cố đại miên rít trây mùi đo cho mà ra ơn thả ạc mà anh nâng chỉ nẹ liếc bong phân hệ chào hai ca liếc bóng phân hệ cháu ní, mình men tàu huy bùm bái phân hệ cháu thế ná, cứ liếc bóng đôi ca sạch xa thả, phân hệ ní tiên rư mình tiền. Mình tiền, phân hệ mình tiền, chẳng trâu bà canh phân hệ, thà chìa rồi bò dớn rư cơ trâu chốc bà canh. Nâng chốc bà canh đôi ca sạch xa, đôi bà nhá đơn thạp phân hệ mình tiền, áo chìa nẹ miên riết trây mùi đôi châm ra ấn, chẳng giúp chẳng ngay chẳng tới, bàm bà nhá xa mà thích thệ. Nâng anh đã chìa mẹt, đã chìa bà đệ bà tía, nâng đã chìa ca bà bà tớ khăn ông sợ tế bà than bà đệ bắt, ơ giúp nâng ngay nâng anh. Nà nhịt nhôm phút tổ bò đi sát nâng bàn đăng thà. Dương, nà đại khóa bà canh thà nâng khăn ông khăn nê, dương nệ khơ nhu rụp, ca bất dương ọt miên khluôn nâng khăn ông khăn nê, đầm bay khơ nhu rụp thế, cứ trâm tài chạc khô vinh yên phơ tu sơ nạ cảnh. Nâng trâm tài ca khơ nệ nâng mần miền. Thế nè, trâm tài ca lư, nẹ nâng mẫn, mân miền, trâm tài ca thông khá lân lật ruột, bà bò là cái đau từ chết, hay nực kết, nẹ nâng mân miền, mà nế lpi hề dễ, nẹ mân miền khăn ông lột ní, mân miền là khăn ông lột đó, đợt tài ní chìa ti bóng phót này ấy. Nà, ế xe văn táo, tục khá xạ, ní chìa ti bóng phót này sẽ cái đầy tục, cả nà mân miền dương, nực khăn ông a dễ ta nạ khăn khăn ông. Hãy có mình miên dân, nơi khăn ông tiên đã tầy đá ở vây đầy miên cư rút về tình nế, xa nhà xong khai về nhìn. Xa má tức thế cư ca dùa trâu ní ánh, cư chỉ ca dùa trâu đầm bay rùm luật nơi sẽ cái đây sao, sạch xuống tục tô mà nó nâng sẽ cái đây chẳng yên chẳng ổ chất, để tiết tôn chủ mùi nâng ca. Cứt khóc thải dân cát lao màu nông lột này. Có phần tay ở vây đầy cát lao màu nực nông lột này, dân cát rư cơ tục cát lao. Nâng, đôi chứ này, con bà cha nhiệt nhôm, con tổ bò đi sát, sát đạp chùm rê, kết bì cha ra nà mớ, bà sân bà mình xuôn, rút, vê tình yêu, sả nhá xong khá vừa nhiên, rư mình xuôn, phân hệ từ chia cho mong đạt cái chất, từ tam sẽ cái đây bất đôi tham nâng chia xong khá rồi thua thế, bà ơ miên bà đệ bà tia ná, bà tây khai bì ca dô lô trâu nâng, hai ai rút phật cha, phân hệ từ chia cho mong đạt cái chất nâng, bà ơ miên bà đệ bà tia ná tiết đại được thế. Ất miên tê, bê nâng bán nhiệt nhôm của tổ bò đi sát đăng thả. Và đệ bà tiên ní cứ miên tay mùi cốt cứ ở rây ở miệng bà cọp đầy ông bàm bấy. Đại miên tổ má tất thế chỉ cương sức tư môn nị ảnh. Cứ ca dô trâu nông chiết tị tốc, chỉ riêng tốc, chiết tị tốc, mẹ ra nạ tốc. Sau ca bà đệ tê vệ tốc khá tô mà nó xa ô ba gia xa. Tầng ọt nâng ảnh chế, chia sẻ cái đầy tốc ca dô trâu ní tốc nâu tài tốc con tay mình mèn dở. Vì xung khăn nơi tròn cả lại anh nâng. Nếu phê đại đăng thả, rụp này mình tiên. Ta nếu phê đại đăng rụp này mình tiên, rụp tôi chỉ tiên ba đại rư tệ.
tới chỉ sóc ban đại rư tệ vì nơi chỉ tục chăng còn tai trăng dồi trời tha rùm mình men dường cái lại này anh chăng tiên mình tiên sáp có sáp tới men dường sáp bên nào rùm sáp thế ta nè rùm cá rùm cha rùm chư rùm sáp chỉ muối nâng về tình nghĩa sanh nhã song tha bình nhiên cá dồi trời này anh chỉ phơi mưu tại muối cốt và bớt tới đầm bay rùm lốt nơi sẽ cái đây tục chia sẻ tha bồ đề con à chân sôm anh mô tình con à chân ca đại dương ban sa đạp mau nơi chân dương dương sa đạp phần nâng máu nhiệt nhôm phật tử bo đại sát tử lọt tơ phía bên tơ na bên sát xa ở ngay đường dục nè công nức hơi bình chun chắc tơ khăn ông riêng đất đây nè bởi thai dương rồi vô phơ cách ca nghe ấy ấy dương phơ tơ nè nè còn tai đó tập về dương chốt phơ hái dương tơ cực liêm thả atma anh rồi vô nó hot ban mình nét sika ra nực nong này tê chân là lấy atma anh tơ mình nét sika ra nực nong này sắc xa nực nong này ni tập này ni mình tiên chỉ tục chỉ anatta atma anh tơ sắc xa tha atma anh nâng mình pro căn nực nong này ni tê tớ sầm rách nữ ca luật tục bàn hắn đang chẳng hỏi chìa pro cả đây chẳng tới ban con mà cha nhiệt nhôm phật tử bo đi sắt nè chấm ra ơn đôi ca vừa từ nâng tới ban nhiên tại nhà nâng ca lang tham miên tại tục tế đại cả là miên tại tục tế đại tàng nữ miên tại tục tế đại luật từ cái lai nữa ca đại pô tham miên tại tục tế đại ca lang nâng men pô tam snap bị kề nè cứ đăng cho ba luôn anh thật tục tế ca lang men chẳng đại miên tại tục kê tế đại ca lang ọt nè nà ọt dường cái lai nâng cái lai nâng anh cứ chia đầm ná mình pro căn không rủ tiền nè chia đầm ná mình pro căn không chỉ vật mình pro căn không nay thì chia cho mong đạt cài chất hơi ruộng nỡ đôi kề nè từ xa ruột si từ tua tiền ruộng nỡ đôi kề còn tái mình bán khơi thật khôn cả là ứng thế cứ rùa cả là ứng nè tục cả là ứng tục tàng nỡ tục rồi luật từ nấy anh cứ chia đầm ná mình miên sẽ cái đây là lấy không khăn khăn ông chia đầm ná khăn khăn ông chia sầm ma tự thế chỉ ca vừa tới của Phật tử ao từ ruột âm mà ta cứ phải nhập biển nè ao từ ruột mình miên dương ca mình miên dương cha mình miên dương chư mình miên dương sáp mình chẳng ca cha chư sáp cứ chia song khả là thua à ca khơi ca cha chư sáp chia song khả là thua nữa đầm ná từ căn âm mà ta rư mình mềm để nâng cứ chia đầm ná từ căn ca mình sáp có phần tái thâm mà chia na để ca láng thâm mà chia nút trâu rồi luật rư mình rồi luật nâng cứ trâu tài rồi luật tờ vệnh chẳng hãy tờ prea sầm á sâm phút của ông sầm đánh prea sẽ chích bàn sắp prea sẽ chích bố chung phu prea kia xa vạt thay dàng mệnh thua tàng lái cao đồng phì hẹt mên mà nút sắc bởi cô dương kê cao phì hẹt thế thua tàng lái cứ phânê chỉ chia cho mong đát cài chất cao đồng phì hẹt hãy bỏ ông trung tra sầm đánh ông phí cao rồi luật tờ này thua nút prua cao rồi luật rồi lột hạt cái lái nâng ánh đẹp đó con mà cha nhiệt nhôm phút ở bò đây sắp chanh vì này thì chia cho mong đạt cài chất bố cứ ca rùm lốt thì cái đây bà can thả rút chứ khá luôn nó khá nông rút nó khá nông khá luôn chỉ đào nặng hả nâng cứ đó sẽ ca dạy tự thích cứ ọt miên khá luôn ánh miên tại thua đại ca láng tàng nơ hay rùm lốt tự đồng ná dô giang ni ánh cứ chia đồng ná đại là ôn tự rốt âm mà tạ mà hà nực phiền tiền còn à chân sâu mà ạ lùm ô tình đi còn à chẳng ca đại ban đo nơi bồ tát na trai chỉ ti păng ti rồi lắc hơi khơi nơi ở đây là sạch chả thua ta ni chỉ ti păng rư mình mềm tệ nâng miên ti păng đã tê cai vì nâng thiệt thế nâng ọt miên tệ chẳng hay sôm ơi còn mà cha nhiệt nhôm phật tử bo để sát chùm ra ơn được non sát na rồi bỏ prisma sam phật là sôm công một cách